sammuun daa'iman barattee abadaniin irraanfattu gaarii fokkotaa waan feetellee wuutti qoostu tapha guddatus ni fudhata waan gorsitu qur'aana rabbii akka jabaattee barsiiftu kaafirri qabsoo jabeessee takkaatu irraa laaffanne diin kana dhaamsuuf hin jiru wanni hin hojjenne rabbiitu tiisaa kaafirri takka laaffanne hirriibaa ka'uu dadhabne foolee muslimaatti dhabne ifirraanfanne maalummaa isaa dagate islaaminaarraa hin jiru wanni hubate hirriibaa ka'uu dadhabne foolee muslimaa dhabamte ifirraanfate maalummaa isaa dagate islaaminaarraa